Grüß di zurück zu The Long Dark. Wie du siehst, die Episode 3 startet am 22. Oktober. Crossroad Elegy. Der nächste Teil des Story-Modus. Inmitten von wilden Schneestürmen trifft Astrid Greenwood im idyllischen Tal auf Überlebende und muss all ihr Können als Ärztin aufbringen, um ihnen zu helfen. Aber bringt sie das Mackenzie und dem Rätsel, das sie nach Ausdauermühle führt, näher? In der Videobeschreibung habt ihr den Trailer verlinkt. So, wir gehen jetzt wieder in den Story-Modus und dann fortsetzen. Und desmal, der gnädige Herr muss sich hinlegen. Schaut, der ist müde. Und dieses Mal haben wir nur eine Mission. Wir haben das letzte Mal diesen komischen Damm besucht. Wir müssen nochmal zum Damm. Da gibt's sicher noch irgendwas zu tun. Und zwar, wie wir in der letzten Episode dort waren, haben wir den Lift aktivieren wollen. Und da hat der gute, na, wie heißt der? Der gute Will gesagt, von wegen, ja, er kommt später nochmal her, da ist später noch irgendwas, was weiß ich. Und dort möcht ich einfach nochmal hin und mir das nochmal anschauen. Ja. In dem Wissen, dass auf uns der Bär wartet. Herrlich. Cool. Und zwar, wir haben jetzt nur eine einzige Aufgabe in der heutigen Episode, weil ich möcht nebenbei noch schnell was anderes aufnehmen, wo ich schon seit Tagen 53 %, wo ich schon seit Tagen herumexperimentiert hab. Und zwar, wir brauchen, Wasser haben wir genug. Okay, wo haben wir denn das Essen? Essen, Essen. Ich glaub, da herum. Ja. Und zwar. Ach du Scheiße. Ja, wir nehmen das mit, das mit, das mit, das mit. Die vier werden wir mitnehmen. Da haben wir noch 10 Kugeln drinnen. Wir sind ein bissel überladen, kommt mir grad vor. Aber es muss eine zweite Waffe geben. Gewehr. Also na, passt schon. Trottel. Wir brauchen aber Reinigungsset dafür. Vielleicht haben wir in der Hütte vom Tati eins, wo wir jetzt als nächstes hin müssen. So, wollen wir was trinken? Wir nehmen zur Vorsicht noch mal eins mit. Wir nehmen zur Vorsicht noch einen Schluck, würde ich sagen. Das ist unser nächstes Ziel. Oh, warte mal, hab ich jetzt irgendwas? Die zwei nehmen wir noch mit. So, los geht's. Wir müssen, in was für Richtung müssen wir? Zum Tati müssen wir auf jeden Fall. Das müssen wir machen. Gut, jetzt schauen wir mal auf die Karte. Wir müssen rechts bis zum Schienentunnel und dann, warte mal, na, links und dann müssen wir rechts. Ja. Ja. Sehr gut. Unser Will ist munter und wach. Haben wir, wir haben eigentlich genug an. Ja. Also mal ein bissel laufen. Ausgeruht ist er, der gute Mann. Ja, das zweite Spiel, was ich aufnehme, das wird auch am PC kommen. Vielleicht ist es bis dato schon heraus, das Spiel. Genau, dort ist der Tunnel. Jetzt stell ich mir nur die große Frage, aber was ich sagen wollte, vielleicht ist das Spiel bis dato schon draußen, was ich aber schon glaub. Ich hab jetzt seit Tagen herumprobiert. Ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, der Long Dark laaft relativ bugfrei. Also da hab ich noch net viel Probleme gehabt. Na. Eigentlich noch gar keins. Da hab ich noch keinen Bug oder irgendwas gehabt. Es is noch net hängen geblieben, es is noch net angestürzt. Oder? Na, sofern ich mich erinnere, net. Ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, ich bin mittlerweile von diesem Studio Hinterland, bin ich mittlerweile ein relativer Fan. Also die bemühen sich um das Spiel. Gefällt mir. So. Da is ein Stockerl. Nehmen wir mit. Sind wir? Ja, wir sind richtig. Sehr gut. Was wollt ich jetzt? Ich wollt jetzt noch irgendwas verzählen. Wenn's mir einfällt, verzähl ich's einfach. Ich muss immer zuerst immer wieder Worte finden für das, was ich eigentlich sagen will. Kenn mich ja. Mittlerweile bin ich schon ein bissel ein kleines, wie sagt man, ja, mein Hirn funktioniert mittlerweile ein bissel anders. So. Okay, wir müssen jetzt eher ein bissel sparen mit der Ausdauer. Ich hab mittlerweile ein sehr kurzes Kurzzeitgedächtnis. Das glaubst mir net. Während wir da jetzt aufnehmen, oder während ich da jetzt aufnehm und das Spiel für euch spiel, stellt sich mein Hirn grad die große Einserfrage, hab ich jetzt beim Aufnahmeprogramm auf Start gedruckt? Das ist natürlich jetzt die große Frage. Ja, beim Max kommen wir jetzt vorbei. Nur mit der Ruhe, Lunge. Hä? Nur mit der Ruhe, Junge. Ah jo, wir haben ja einen neuen Gegner, den Bären. Bin mal gespannt, was der wieder mal dumm treibt. Okay, da hinten vorbei und dann zum verletzten Pelzjäger. Das ist da hinten unten. Und da hinten müsste der Max sein. Wie gesagt, ich hab den Namen Ausdauermühle schon so relativ witzig gefunden. Hat mir voll gefallen, das gefällt mir irgendwie. Das ist so verspielt, weißt, so, ja, geil einfach. Gefällt mir. Ist da in der Hütte was gespawnt? Das war natürlich saugeil. Und vor allem, was mir an dem Spiel so gefällt, ich steh auf die Farbkontraste in den Spiel so. Komm. Da rauf. Und wie gesagt, bei mir war die Konsole das letzte Mal eingeschalten vor einigen Wochen. Behälter. Ah. Jetzt sag aber, dass wir für den Deppen auch noch was suchen müssen. Na, wir werden's erleben. Oh, shit. Niemals. Take it easy. You're pretty banged up. Probably a bit delirious, too. I just gave you a shot of some heavy antibiotics. Might feel funny for a while, but it'll help. And you're gonna need some time to recover. Time? We don't have time. We need to get a message out. It's important. Message? You mean to your friend, asking for medical help? Never mind that. Help me up so I can look at the radio. See if the parts you brought back are any good. That's a military shortwave, isn't it? Maybe. I know a bit about radios. It's not like any surplus I've ever seen. Ah, damn it. Well, parts look fine. So, whatever's wrong with the radio goes deeper than that. What could it be? Something to do with the power. Fuses. Transformers, maybe. We have bigger problems to deal with first. That bear's out there, hunting us. He's a smart old bastard. He'll keep us from getting out, getting supplies, finding help. Eventually, he'll either get us or starve us out. I gotta lay down. Help me back to the bed. Bär. What's this unfinished business between you and the bear? Ah. Me and the old bear. Every time we meet, we make a little trade. And what do you trade? Each other's blood, mostly. Sounds like a losing proposition. Oh, I'm sure it will be. For one of us. Okay. Frau. The main reason I'm out here is I'm looking for someone. You won't find too many people out here. That's kind of the whole point. This is someone important to me. A woman. She may have passed through here a few days ago. She might have been injured. What makes you think she came through here? She passed through the tunnel leaving Milton, but then I'm not sure. Well, the roads from Milton don't lead this way. Wherever she's headed, you'll have to cross the mountains to find her. Not an easy path, even for the most experienced outdoorsman. I'll do whatever it takes. Well, you won't get far with that bear on the prowl. What we need is to get my radio up and running, so we can find out what the hell is going on. Maybe someone out there has seen your friend. Ausdauermühle. The woman I'm looking for. She might be on her way to a place called Perseverance Mills. You know it? Yeah. Shit-nothing town, north part of the island. Sounds about right. Yeah, I know it. We were on our way there, my passenger and I, when we crashed. I need to find a way to get there, or contact her. See if she's all right. You sure she's alive? Yeah. I'm sure. Well, normally I'd make some calls on the old shortwave. Whole area's been damn quiet since those lights in the sky. Even the wildlife's acting strange. But I might have an idea. Idee? You said you had an idea. What do you have in mind? Well, it's a long shot. But I may know how we can find out about your friend. I'm listening. This shortwave, I use it to keep an ear open for what's going on. So how do we get the radio working? There's no reason I can see why it shouldn't be working. Well, what about more parts? Or another radio? We might find another radio, but I think I have a better idea. Problem is, it's no use with the old bear out there. Your path to a working radio and our survival is through that bear. We have to find a way to deal with him first. Ich bin bereit. Merkwürdig. What do you mean, the wildlife's acting strange? You live out here long enough, you get a sense for the patterns in nature. Right now, patterns are broken. Critters aren't behaving the way they should. It's like they're spooked or something. No, not spooked. But changed somehow. Best way I can say it is, things don't feel right. Damm. The dam was pretty busted up, like you said. Place was cracked open by the quake years ago and never recovered. Was already half dead at the time. Meaning? The dam dates back to the '60s. Industrialist from the mainland wanted to use it to power a mining town he was planning to build. But the bottom fell out of the price of coal, and he had to abandon those plans. Some fool tried to get it running again in the '80s, but then the forest talkers got involved, and that was the end of it. Pretty sure the quakes finished the job once and for all. Von die haben wir schon mal gehört. Waldflüsterer. So, who are the forest talkers? Eco-terrorists. Activists, some call them. Depends on who you talk to, I guess. Why are they out here? Well, they've been active for years. They come and go. Mostly here to throw a wrench in the works for a variety of resource projects, mining, forestry mainly. They want Great Bear to remain a pristine wilderness. You don't sound like you agree. Oh, I've no love for industry. But this is the way of the world. You have something they want, they take it. Nothing much you can do to stop it. Well, judging by what I saw in the dam, I'd say the forest talkers are still active. Well, that's good news for you. Keep your eyes open for supply caches they might have left behind. Umgebung. Can you tell me anything about where we are? Well, this whole area takes its name from Mystery Lake nearby. It's kind of a wilderness preserve, though you wouldn't know it from the logging trucks. Not much around there, apart from some lake cabins that'll be locked up for the season. You've already seen the dam. Railroad passes through the area. Trains come through once in a while. Fewer every year. Whole area's mostly dead, most of the year. You sound like you like it that way. Yeah, I sure do. So, no other people living out here? You gotta understand. The collapse destroyed Great Bear. There's nothing here to stay for. You meet anyone out here, chances are they're hiding from something. Or someone. And you? Why are you here? I have my reasons. Gut. Ich bin bereit. Okay. So we have to deal with the bear. But you're half dead, and rifle shots don't seem to do much. So? That's because the old bear, he's special. I've been hunting and trapping for years, and I've shot a lot of bears. But I've never encountered anything quite like him. A special bear like that needs special magic to bring him down. Magic? Don't worry. I'm not delirious. I don't mean literal magic. But we need the old knowledge. The old ways. What do you have in mind? There's an old story. Local legend, maybe. About one of the original settlers of this place. Spence. Story goes something like this. Spence shows up and sets up his claim shanty with his young family in tow. For generations, the family had been traders in the Hudson's Bay Company. Old voyageur stock, they say. Hard people. Survivors. One day, a bear shows up and menaces the homestead. Spence takes a shot at the bear, but it doesn't seem to do anything. Bear wanders off, but Spence's wife, she takes a turn, slips into fever. For days, delirious, she screams about the bear. Local doctor can't do a thing for her, neither can the priest. A week later, a hired hand goes missing. And they find him. Just a body. Ravaged. Spence fears for his wife and kids. He's convinced some evil bear spirit is trying to kill them. Revenge for some slight in the past, maybe. Something in the family history. Spence gets some men together for a hunting party. They go out into the muskeg and track something big for days. Eventually corner it. Ah, it's a big son of a bitch. Biggest bear they'd ever seen. Man-killer. Story goes, they empty their rifles into the bear and it just walks away. Like it's made of stone. They call it the demon bear after that. Wife's dying now. Spence believes the bear's evil spirit is killing her, eating her soul. He can't get anyone to join him on another hunting party. They know rifles don't work. So he forges a spear. Like a boar spear, but bigger. From some old Hudson's Bay trapper's wisdom, apparently. He goes out into the muskeg, disappears for days. And then one morning, the wife's fever breaks. But nothing from Spence. Some men go out looking for him, and they find him. Half dead. Blood all over him. Body torn almost in two. The bear's work. The last thing he says is, "Spear stole the bear's soul. My wife is now free." And then he's gone. So, did he kill the bear? Nobody knows. Never found a carcass. They buried Spence, took the spear back and hung it over the mantelpiece in the Spence homestead. Never saw that bear, or any other, again. Years later, after the Spence family faded to obscurity, wealthy land baron bought the spear to hang in his hunting lodge. Just so he could tell that story, I imagine. So, do you believe it? The story of the demon bear and the spear stealing its soul? What? No. Of course not. I might spend all my time alone in the wilderness, but I'm not crazy. But the old stories sometimes have truths hidden in them. Spence might have been superstitious, but he had the right idea. 10 inches of cold, hard steel might do what a bullet can't. I'm convinced. A spear's the way to kill that bear. And you need to get Spence's bear-killing spear if we're gonna survive the winter. The old hunting lodge is still there. A couple of days' journey south. Follow the tracks the other way, through the muskeg, and you'll find it. If the spear's there, get it. It might be our best hope. And the radio? You deal with the bear, and let me worry about the radio. Now, let me rest. Good luck out there. Watch out for our demon. Right. Die beste Verteidigung. Beschaffe den legendären Speer aus der Jagdhütte. Es wird immer interessanter, die Geschichte rund um unseren Freund Will. Das ist natürlich, ja, mal schauen.